Napalabas, nasarakan da burton ti bangkay ti may sa akadwada a mapukpukaw, kastamot ti may sa akabalyo. Babaan ti langada iti bangkay, imbaga dalatan, analabit a kinagat ti uleg dagitoy. Itimot ayan da Gringo ken Rafael, inadal dati mapa, pinagsilpo dati igem da mapa, ngam saan da maipataros dagiti nakasurat, kaputa na isurat iti balikas nga Espanyol. Nalagip ni Gringo ni Marisol, inunana ani Marisol ti makay pataros iti kayat asawan dagiti na isurat. Gapo iti dayta, ingkedeng dati agawid paylaeng, nabang aran ni Julia iti simbangpet dagiti singin. Itagagayem, adtoyen tituloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Ala, agsaw ka. Ibagam kanyak ti ammo maipapan iti na ikali agaman. Ay na, awan amok iti dayta, Gringo. Jak mamati iti bagbagam. Maladaga kayo pay laeng idipim manawa kundi to'y. Taidi intalaw na kayo day di lolayo. Sinarak naklaangan ijay ili, kat inyawat nakakanyak. Anya? At day di inted na akwarta anayon ka no ti pangpadakkel ko kan ka. Kun imbaga na asalwadak ti naibalkot kan ka, akaraman ti medalyon anayas pilimat laang iti day tama pa. Awanan ti sabali pa'y nga imbaga day di lolam. No di ti panangisublikkan ka di ti Villa Gabriel. Kat atoy, addakan ditoy. Natungpal kon ti bilin day di lolayo. Kat day ta medalyon, ipatag mo kumaday ta. Iso day ta ti kakaisuna apakalaglagi pam iti day di mamam. Talaga ka di nga awan ti may bagam maipapan iti day to amapa. Tilaang kinapatag na iti day di papayo ti ammo. Kino na day di lolayo akatukad ti biyag na day to'y amapa. Anya? Kat sigon iti istorya damang Benito kan manang Pedrita. Day tamat laang amapa ti ad-adda anang kabkabilan na iti day di mamayo. Nga iti agangay, nagtagawatawan. Agingga nga iti simangpat iti balay da lolayo. Kat nagsakit, nga isumat ti impatay na. Awanan ti amok, malaksid kadag iti impagak, Gringo. Kat ni Marisol, amo na nga ta ti maipapan iti daytoy. Nalabit ana ibagbaga day di papayo. Ay, nalabit nga muna. Nadakamat na itinaminsan di may papan iti na ikali agamang. Nukasta amo na nga rod. Tiladyak amo. Kat no amo na nga ta nga adda kada kayo di mapa. Day tatityak masigurado. Amom, Rafael. Biag kano ti katukad dagiti na ikali agamang. Kasta ti bagbaga ti daduma. Di ka kadi mamate. Makaritak iti daytoy nanang. Kayat ko asapulen. Anya? Anya ti amuta. No day takit di ti sungbat ti tarigagay tangag na maimatan. Anya? Sana dakas ti agtarigagay nanang. Basta di ka garamid iti pagbasulan. May naig iti day tatarigagay. Wen mo't kit di agtarigagay ka, babaan tinasaya at awagas, tapno agbaligi ka. Iso ang makitinulong ak kini Gringo. Sapulen mi ti gaman. Makadlawak kadagiti pasurot ko. Kasla agda na limad apagsarsaritaan da iking ken perto. Nasiputak tinalimad apanang palpaliw da kanyak itirabi. At kapag sarsaritaan da, ngam idinadlaw dakon o masidag kat insardeng da tagsarsarita.
Luwad kayo na matutulak akayat dakatrayduran. Bas! Kaslada pakariribo ka ma. Mabali na mama. Adda ka din na paliw mo kada iking konberto. Iso kumati damaga kan ka, boss. No kasta, tinadlaw mo man, tinadlaw ko. Saan na makapaglibak, boss? Apay, adda nangag mo asaritanda. Boss, amudan san, pinakay kalyan ti gamang anabayagan akayat amamuan ti amin at taga-asyenda. Ha? Masigurado, nasarakan dan, ti nakay kalyan ti gamang. Ngam di dalakit di basta makali dayjay. Masigurado adi na kabagalan. Kan siyempre, wada makadamag nga amudan ti ayan na. Saan dalakit di amakaid na. Siyempre, adun taon, di mangisikat itibiyagda. Amon, akas tati mapasamak. Wala, boss. Narigat mo't lang arod, nagbalingkabak na. Tasikan, tisiripan na gitiman ni bro. Patayin da kanton, maurayawan basbasol mo. Basta maagaw dati kinabak na. Agpaiso dayta nga imbagam. Iso narigat mat, tisasadan ti baknang. Kanayong agdandanag, tamang ano at damang agaw iti kinabaknang na. Iso manjakon ti bumaknang, boss. Si Kamat, tila'y bagbagam. Agpaiso ka di dayta. Awan. Kun naklang dayjay, boss. Mapa? Ti kinabaknang? Aha, no kasta? Mapa, jay nakupin na igpil ni Gringo. Kwa. Ay, susapo. Jakmat na lakdanin tidilak. Oh! Apay na saan matanag tagarin ni Sika? Idita? Kwa. Jak amo senyorita. No agpaiso dyan ang ko nga imbagana. Tapno amo ni da kayo. Pudno nadda kano na ikali naggamang iti Asyen da Gabriel. Ngamas daaw ni siya. Taapay na saan na pinakali day di pa pa. Tapno indolin na kuma iti bangko. No kasta. Adda na ibaganakan ka, may papan iti kinabaknang dito'y asyenda. Si? No kasta. Manamnaman ada Gringo kan Rafael ti makaala. Gapo ta igem dati mapa ang makaitudo iti eksakto nga ayan na. Eksakto? Ayan ni Gringo? Alaan ni siya ti mapa na adakan ni iso. Ni siya ti maikari na mangidulin iti dayjay. Kwa, da Gringo kan Rafael ti kasaritam. Tagpadadangad da igem na amapa. Ke? Agoy ka man idita? Amon ni Sika? No kasano na adda kadakwada ti mapa? Wan, katap no awatom idan akabsat mo. Dumngag ka iti istorya akan ka. Ke? Porke dayta na istorya? Denggem ko ma, senyorita. Napatag-unay amaamuam ti may papan kada Gringo kan Rafael. Kasla na dadaol na plaka? Nangag ni siyak daytan? Singin na di inawat day di papa? Na iso ti amada? Gaputa adda kamalala day di mama? Makauman dayta na istorya? Senyorita. Ayan ni Gringo? Pimanaw samad laang. No pwede, idita? No pwede. Saan na itulok ni siya?
Nadagijay na singin ti makakali iti gamang. Dito'y asyenda Gabriel. Nisyak lang ti addaan karbangan iti dayjay. Kakabsat, di kay mapukawan ni tinamnama. Hey. Saan apod no timbaga dagiti bandidaw? Asaanin amang tud ni Senyorita Marisol? Iti kanayunan a pagpuunan tayo ngagtalon. Di kay agdanag. Makumpleto tayo tumutla dagiti kasapulan tayo may sagara. Agraman dagiti agas, dagiti mula, akasapulan tayo. Gapaw ta, adain sagana ti gobyerno para kada tayo mannalon. Ay, mayat dayta. Problema may dagiti tulisan. Talaga aday ti problema tayo. Gambayan nyo. Agingay ti agtalek ni Senyorita Marisol Kanyak, aramidek latta ti amok a makatulong kadagiti may rurumain. Agyaman kami. Tulungag ina. Agyaman kami. Isano? Anya, ti kinunam no siya, no? Adun ti agparikot iti gastusen dang agtalon, Senyorita. Ke, problema ka din isyak, dayta? No, awan ti gastusen dagiti agtalon, saan tamot a makatalon? Kat siyempre, saan mat a masukay dagiti naibatog kadakwada at talunan da. Awan pakibiyangan ni siyak iti dayta, Luciano. Total, adaman agtalon wano awan iti asyenda ni siyak. Adala tapag biyag ni siyak. Saan na problema ni siyak no agtalon dagita na tattao wano saan, Luciano? Kat no saan damatan na agtalon iti asyenda ni siyak. Pues, ibaga ni si kakadakwada na agabandona ni Isuda. Agabandona? Si, abandona. Nalawag timbaga ni siya. Papanawan ni siya kaya sino man nasadot dito'y asyenda. Kasta timbaga ni Marisol? Wayne, Rafael. Saan ko abay-bayan dagiti manalon? Ura imbaga ni Marisol, ngawan karbangan mi kinigringo. Kitaan mi ti pagsayaatan dagiti tao. Agyaman kami no kasta, Rafael. Awanan mo ni Marisol, may papaniti pa nagbiag. Pulos adina na padasan tinagrigat. Isungawan pa kasiksikuran na. Anya nga rod taramidam? Uray din ako na am-amo ti abogado day di papa. Agsubliak iti opisina na. Kidawak ti tulong na iti daytoy. Rafael. Amok nga damay singasing nangaramidin tayo. Tangay, pudnumat nga dakarbangan mi kinigringo iti asyenda. Sige, aramidom ti amom apagsayaatan dagiti mannalon. Sikaan ti mangkita iti agpaay kadakwada. Tangay, di mo tin pakibiyangan ni Senyorita Marisol ti panagbiagda. Kita no kasano ang makabulod da iti pagpuunan da ngagmula. Adalat ta dagiti mayat ngagpautang. Babayan ti basit a porsyento, amay tuon iti kwarta a pagpuunan da. Sapay ko tasaan unay anadagsain no addaman agpautang. Napapalain ko ti itadda porsyento. Wen mang Luciano, takadwan namat ako operatiba dagiti agpapautang. Mala. Si kalangaruden ti makaamaw. Ibagakmat kadagwada dayta. Awan lati di ka pa karing-ringguran, Rafael. Nakakaasida. No di tayo tulungan ida. Makakonsensyan tumatla dagita. No makitkitam ti kinarigat da. Awan lati ka pagdadaalan iti oras. Sabali ka talaga. Apay adidag sa lukag, tapno ada pagbiag da. Tapno mapadda dati kasapulan da. Sana nasayat nga aramid ti mang namnamalatan iti sabali. Dakas nga aramid dayta, Rafael. Muy bien, gringo. Marisol, hating ko. Ke? Kaslaan da ibaga ni sika? Kwa, mabayinak ka. Gapit yung pagpakita kiti kalabas. Nagbalinak nga graraman. Kasta ngamin timbagam kanyak. Pwede naman. Saan ka di?
Tultuladan ni Sika ti panagsao ni Siak. Inin-insulto ni Sika ni Siak. Pakawanin na, Marisol. Ke? Kaya't ko basahan tinakasurat iti mapangayong patawid na di mamakadak kami ka ni Rafael. Ke? Mapa? Impatawid dahi di mama? Kada kayo na dua kan Rafael? Wen. Espanyol tinakasurat iti dajay. Kaya't di mi maipataros. Amo kamawatan tinakasurat ijay Marisol. Si? Ayan ti mapa, gringo? Mabit lang. Uray na. Inakalaan. Muy bien. Makita matla ni siya ti mapa di oro. Ipakitam kin ni Marisol? Wen. Apay. No siyak ti Sika. Jak ipakita dayta. Agumot dahi a Marisol nga uray maysa a babae. Adda taktikak na madlaw ko adda kas ti panggap na. Ipalagip ko laeng gringo. Bandido dagiti taltalken na ita ijay rancho. Armado dagijay. Amangan no nalipatam ti may papan kadagiti bandido. Awan laban nyo kadagijay. Tawan armasyo akas iti armasda. Wen, gumawan pagpilya. Nasaysayat lang ang ani Marisol ti makakita iti dayjay. Ngam ti sabali a tao. Sige, aguroren ni Marisol ijay hardin. Jak ayunan ti aramidan ni gringo. Dakkel met ti paset kon iti kinabak ng asap-sapulen da gringo. Gaputan nagsakripisyo ak para kan kuana. Uray ni Julia. Adamot karbengan na. Iso asyak timang paliiw kin ni Marisol. No mapamati ng da gringo kan Rafael. Surutak ni gringo. Masarakan nga tada gringo, ti ayan tinaikali a kinabak nang. Gagayem, di yu liwayan na denggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro on Sangre! Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro on Sangre!